Okay. Okay, please. Please. E mo bizin dir, prinsipalman, nou pe get sirtou lor nou fonksionnman, parski fode kan nou fer li, nou fer li dan enn fason kot nou gagn rezilta, hein, e nou pa pas nou letan, par exanp, tou dimoun inn mobilize, diskite, nou kontigne dezer e dezer. Alor, zordi nou aprouv enn fason kot nou pou opere, kot nou met sir pie de komision. Enn komision lor lekonomi e tou seki atre avek lekonomi, enn komision lor sosial. Donk, sa de komision la, zot pou, biensir, ena zot bann manm, ena bann dimoun ki zot pou kapav koopte, depandan lor size ki zot pe evoke. E antretan, ena bann papie ki nou dir bizin prepare pou et debat devan sa komision la. Alor, valer di zour, donk, nou ena enn papie deza lor demografi ki fini prepare par Misie Venkatasamy de la Chambre d'Industrie et de Commerce. E donk, se enn premie size ki pou diskite. E an kour de rout, biensir, pou ena bann lezot. Ena enn serten nonb de bann tem ki bann manm inn propoze, donk, lor ki pou bizin travay, prepar bann papie, pou zisteman nou kapav ena matier pou kapav diskite devan sa bann komision la. E answit, bann komision la, zot pou fer bann rekomandasion, zot osi, lerla, zot pou vinn avek serten bann rekomandasion ki pou diskite lerla lor National Economic and Social Council. E evidaman, apre sa diskision la, lerla, pou ena bann rekomandasion ki pou fer o gouvernman.